الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. So alhamdulillah mga palangwan hakam Islam, puwasa nga kasanglit iwan kapudji po Allah subhanahu wa ta'ala. Kahurmatan hakan yukatan amuin yan kamubiyayaon ni maalop kamo hamasabihaon ini. Murah-murahan insyaallah subhanahu wa ta'ala bang mayan ing kita yukatan taupikan sin Allah subhanahu wa ta'ala labi luwat di hawan Ramadan paamuin magtaat kaniya himinang sin parda akan niya sartat lumayo singkatan uno-uno na piyang langan niya labi luwa yari kita nyo masih bulan mulia amuin lang ta sa barakat-barakat na bulan sarta sa laggo-laggo sa mulia-mulia bulan amuin lang ta magkaminsanda magdatong halam sinang katahon marikato niyo. Jari niya mga palawan hakam Islam lang taon pabiya mga waktu maniyo-tiyo nakapin hari pa makapagbuka insyaallah subhanahu wa ta'ala. Dimihil kita pengadyan maniyo-tiyo lang ta lukay pagtakad-takaran sinamuin lang ta waktu pagbubuka sing kita niyo. In maudo insyaallah subhanahu wa ta'ala diin-diin na inabutan sinamun lang ta waktu amuyad to inamun lang tabiya mga bisarahon sing kami insyaallah subhanahu wa ta'ala arapon mang supa mabiya mang mabutin waktu na continue naman sing kami insyaallah ta'ala ng maudo amin song namutagdaan mahapon ini. Jadi niya mga palawon hakam Islam in maudo long naman yajibu alaihi saum isyu in kewajiban doon kaniya in pagpuasa hati kan siyo mawajib in pagpuasa. In hati niya, isyu in kewajiban sin pagpuasa. Amuyad to mga palawang hakam Islam in amun long ta bisarahon ta mahapon ini insyaallah subhanahu wa ta'ala. Ingaton ta mga palawang hakam Islam bukon katan sin manusia kewajiban magpuasa. Bukon sila katan kewajiban magpuasa. Malingkan aon nasabot sin Allah subhanahu wa ta'ala ding mga manusia ipon niya amuyin long ta na wajib doon kanila ay magpuasa. Muna-muna, basahon na mo inayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, parman sin Allah ta'ala, kala ta'ala, ba'da a'udhu billahi minas syaitanir rajim, ya ayuhalladina amanu, kutiba alaikumus siyam, kama kutiba alal ladina min qablikum, la'allakum tattakun. O kamu mga bariman, parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaikumus siyam, na fardo doon kanyo in pagpuasa, kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattakun biya da isab sing kapardo hamanga sila ummat na kauna rin kaniyo la'allakum tattakun mura-murahan magbabuka kamo pa Allah subhanahu wa ta'ala. So riha ini mga palawon hakam Islam in nasabot tiyawag sin Allah subhanahu wa ta'ala amoy inaraak na papagpuasahon hisiyo amanu atawakan mga mu'minun. Panagnaan ayat sin Allah ta'ala ya ayyuhalladhina amanu o kamu mga bariman. Bariman in tiyawag sin Allah subhanahu wa ta'ala hatinakatan sin ipon niya pini sin Allah ta'ala dayng mga tao nagiiman mon kaniya amuyad to innaraak niya. Sabab mga palawan hakam Islam na biya na sin ari amurain magkakaharad sin pag-ari sin Allah subhanahu wa ta'ala amurain mga ipon niya pagtagon niya amanu mga bariman. Nga sabi ni, bangaon hipagdaak sin Allah ta'ala, in muna tawakon niya, amo in pawajiban, sin uno-uno na, laong tararaakan din kaniya, in tawakon niya mga bariman. Sabab na amo rin mga bariman, in magkakaharad, sin parda akan sarta, in himihinang tumutunay, magtataat, hauno-uno raakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, amo rin mga ipon niya bariman. So riya ini mga palawon hakam Islam manunjuki bato in pagpuasa bukon katan manusia kewajiban. Saon hadya tumpukan si mga manusia kewajiban magpuasa. Nahangkan na bang sopama on kakitaan ta mga manusia di magpupuasa bulan Ramadan
Sin balog-balugan imbaran, laong tabya mga makulasog, wayron uzur doon kanila, kakawakan mo, amon uzur, jari sin sarain sila muka, na ayaw na ka mag-duwarwa, ayaw na ka magkalo-kalo, ayaw na ka laong tabya dagbos mag-ino-ino, laong may tayaon di mo asa, sin malago imbaran. May tayaon di magpuasa, sin biya makulasog. May tayaon di magpuasa, sin biya dagbos, san mo sambuhan in pamaranan. Na ayaw na kao mag-ino-ino, mga palanggon haka may Islam, bahain siya, wala nakalamod din ha mga manusia, kaya wajiban magpuasa, sarta amuin tiyawag sin Allah subhanahu wa ta'ala ayat, ya ayuhalladina amano, o kamo mga bariman. Sabdiha ini, specify sin Allah ta'ala, ya ayuhalladina amano, o kamo mga bariman, wala imanintuhan, ya ayuhan nas, kutiba alaikumus siyam, sa ya ayyuhalladhina amanu wala imyan in Allah ta'ala o kamo mga manusia na pardo kanyo in mag puasa. Sa babang sa manusia in tiyawag isa ka ulakatan sin manusia haliw ko pandunya sibu da kafir, sibu da muslim, sibu da mu'min, sibu da tawjaduha ka kaya wajiban magpuasa. Sa diha ini in tiyawag sin Allah ta'ala ya ayyuhalladhina amanu o kamo mga bariman. Surya ini mga palanghamis na manunjo kibat in puasa tuwi piardo sinallahu ta'ala tuput da ha mga sila nagiiman matan patuhan na bulalamin kawarikan kuhangkan na bang ang kakitaan nyo rin magpupuasa minsan pa yung kaunan niya lang makulasog at tawakan masamoy pamaranan wayroon lang ta sakit-sakit niya bang di magpuasa kakitaan mo nagtatanga tabiyayaon sin pagkaon niya sin pulak-pulak adlaw sin Ramadan na ina ko mag-ino-ino karna insya yan baha bukon siya lamodeng ha mga tao naraaksin Allah subhanahu wa ta'ala magpuasa. So diha ini mga palangharam Islam nabaita si mga ulama laong na man yajibu alaihi sawm isyuin kawajiban laong ta magpuasa. Yajibu siyam ala al-muslim al-balig al-akil al-muqim al-qadir. Diha ini beta si mga ulama laong niya mawajib in pagpuasa, in kawajiban magpuasa muna Muslim. Suway in kaaunan sin tao yan ay yakuna Musliman. Suway in kaaunan niya Muslim. Muslim nagkakahagad katunggal sin Allah subhanahu wa ta'ala nag-aarama Islam. Hati niya asamantara in siya in akin niya but in siya Muslim in pag amo sa pagyan kana siya Muslim nag-aarama si harama Islam kimakahagad katunggal sin Allah subhanahu wa ta'ala sarta kimakahagad bat in Nabi Muhammad sallallahu rasul sin Allah subhanahu wa ta'ala. So in kaaunan niya Muslim suway in kaaunan niya Muslim hikarwa al-balig suway siya sangput na in pangumulan hikatu al-aqil suway tara-akkal hikaupat al-muqim al-qadir. Amoy intao yaon siya hula bukon siya pagtulak-tulakan sarta makaraos siya. Uno siya makaraos siya. As-salim minal mawani sarta lapas siya dahil mga uno-uno na tiyagahan amoin longta di siya makapuasa. Masanyang impamaranan niya haamuin longta masambo wayroon sakit-sakit niya amoin makajarikan niya hindi siya magpuasa. Amuyad to mga palangon hakama Islam, in mga sila kaya wajiban magpuasa kabalikan ko, muna suway in kaunan niya Muslim. Minsan pa isab siya Muslim, suway siya balig na, atin niya simangput na yung pangumulan niya, insyaAllah masabot dariha ini. Damikyan, minsan pa isab samput in pangumulan niya, suway na siya taga-akkal, atin niya, aun akkal niya, bukon siya dupang-dupang, bukon siya kabus-kabus. Al-mukim, damikyan, suway pa isab siya roon hahula, amon mo ko siya pagtulak-tulakan. Al-qadir, damikyan, amoy in makakaos. Hati niya, on panggausan niya, tumukayad, sin parda akan sin Allah subhanahu wa ta'ala, labiluwa, pagpuasa di habulan, Ramadan. So, amoyad to. Hati niya, suway masukop doon kaniya, in syarat na sabot diha ini. Suway nasukop, doon hagin hawawaran niya, in mga syarat, amon nasabot diha ini, bukon ang bukad jaron haon, ba't lamok kaya wajiban na siya. So, may hoon Muslim siya, sa bukon pa isab sangput, in pamahumulan niya, bang siya, minsan pa siya Muslim, bang bukon pa sangput, in pamahumulan niya, wala pa siya kaya wajiban magpuasa. Damikyan, sangput na inumul niya, Muslim siya, bang isa boy akkal niya, wala na siya kaya wajiban magpuasa. Damikyan,
tagaakal siya, Muslim siya, samput impangumuran, bang siya bukon mukim at tinabukon daw hahula, bukon siya long ta yaon tutog hahula niya, damikyan wala pa siya kaya wajiban magpuasa. Damikyan minsan siya mukim at tawakan, tagaakal, samput impangumulan, Muslim siya, yaon siya hahula, so iresab siya al-qadir, hati niya makakaos. Bang siya di makakaos, among siyang pagtaon ni makakaos, nasakit siya, at tawakan, aon long ta, dahing mga amuin udur syara, biyay ta sin agama amuin makadira siya muka, wala siya kaya wajiban magpuasa. Susuway niya tukatan, long ta, majukup, doon haambuk tao, inasabot yadto, ang pa mawajib kaniya in pagpuasa. Kabalikan ko, mga palawang hamistam. Suway in kaunan niya Muslim, sangput in pangumulan niya, salta tagaakal siya, damikyan yaon siya hahula, iban makakaos siya, damikyan salamat in ginhawaran niya rin uno-uno na long ta makataga kaniya hari siya magpuasa. Amuyad to mga palang wanhara ma Islam in long ta ding mga naraak iban kawajiban magpuasa di habulan Ramadan. Nabangin mga syarat inikatan, long ta najukup doon kaniya na wajib doon kaniya magpuasa. Sarta ininisyara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kala Allah ta'ala, paman syahida minkum syahra falyasum. Parman sin Allah ta'ala, hisisyuring kaniyo in nakasaksi, nakasakop sin amoy inlong tabulan Ramadan, amon yaon sila halom hula, sarta ballog-ballugan, halom sambo sin pamaranan, huwos yaon kaniya inasabot ka inasyarat, Muslim siya, sangput impangumulan niya, mukim siya, tagaakal siya, makakaus siya, masanyang impamaranan niya, wala siya nasakit, lang sin Allah subhanahu wa ta'ala, in mga tao bihayad to, paman syahida minkum syahra, apabila isyusyuring kaniyo in nakakita, salta nakasakop, sin bulan Ramadan, yaon siya halom sin hula, hawos miyawot in Ramadan, yaon siya sa'bo, halom gaus siya, palyasumho, lang sin Allah ta'ala na suway niya po asahon siya. Hati na suway na po asahon, in bulan Ramadan, karna kaya wajiban siya muasa, bang yaon kanya, in mga syarat na sabot, amoy na bang kilsing kami kain na yaon. Ambuk parman sin Allah subhanahu, ambuk pa ayat, nasabot sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadis sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, وقال صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الهلال فصوموا متفق عليه. Apabila lang sin Nabi sallallahu alaihi wasallam kakitaan niyo na insahali bulan sin Ramadan, insahali in hilal, pasumo na pagpuasa na kamo. In piyagyan din nun pasumo pagpuasa na kamo ay pagpuasa na kamo ya kamo mabang sa muslimin, sarta amuin sangput in pangumulan, tagaakal, yaun hahula, iban makakaos, salamat ingin hawawaran ng hauno na partagahan sinamuin parkala, di niya hikapuasa. Amuyad to mga palangon harama Islam, in nasabot long ta kya wajiban magpuasa. Arapon mga palangon harama Islam, apabila long ta wala nasukop doon kanya in mga syarat na sabot yad tukain na. Hati niya bukon jukup doon kanya in mga syarat na sabot amuin na bangkil takain ko na balikan. Asal dabi pagbos pagbalik-balikan ko na. Ini mga palangon harama Islam, hati niya lang si mga ulama, pahum aksamun asyara. Doon sila haon long na in mga tao bukon sukop in syarat doon kanila na doon habagian hangpo. Hati niya mabahagi maghangpo. Hikaysa. Ang waktu-waktu na kapin kato, insyaallah subhanahu wa ta'ala, din nabutan si mga wakto. Al-awwal, lang na al-kafir. In panagnaan, kafir. Wal kafiru, laysa ahlan lil ibada. Lang si mga ulama, arapon lang na in kafir, hati sing kafir, wala nag-aagama Islam, di magpaparat saya patuhan Rabbul Alamin, sarta di magkakaharad hapag Nabi, hapag Rasul si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, wal kafir, laysa ahlan lil ibada. Arapon lang na in kafir, bukon siya long ta, wala kya wajiban, iban di siya long ta mapatut magibadat. Fala tasihhu minhu,
wala tuqbal illa ba'dal Islam. Demikian di masakan niya in pag-ibadat niya. Sarta di tay maun sin Allah subhanahu wa ta'ala illa ba'dal Islam, malingkan mangpuas na siya nakasuod paagama Islam. Amuyadto mga palangwan agama Islam in hukuman ha kafir. In kafir, wala siya naraak mag-ibadat, iban wala siya kewajiban mag-ibadat, sarta di masah, di matayma in pag-ibadat niya. Minsan pa siya nagpuasa, minsan pa siya nagsambahayang 5 waktu, nagzakat, nagnaik hajj, bang in kaaunan niya kafir, di yadto matayma in ibadat niya, sarta wala siya kewajiban mag-ibadat. Amuyadto mga palangwan agama Islam in hatungod sin kafir. Hati niya in kafir, minsan pa yan nagtabarro. Sin pangalta niya, piuspos in kamura niya, nagsadakka, nagdihil partawangan, isisyo na ding mga barhajat. Minsan pa iyasag na ingkatan sin alta niya, hati niya piyagtabarro, piyagtawang ha mga tao. Long tabarhajat, piyagtawang ha mga anak ilo, piyagtawang ha mga balo, ha mga taulong tawayrong gaos, timabang siya, hatat ka na in siya kafir, hati niya wala nagkakahagad, pagkatunggal sin Allah subhanahu wa ta'ala, way nag-aagama Islam, di da mabilang ibadat in pagsadakka niya, di mabilang ibadat in pagpuasa niya, katan tiwayhuan sing kakahinang niya, tungod pag-ibadat di akan sin Allah, bangway pag-iman pa Allah ta'ala kafir, hukuman kanya, di ed tumabilang ibadat in katan sin nahinang niya. Amuyad to mga palangwan agama Islam in long tabahagyan panagnaan hapaliharan sin mga kafir. Sumagawa, bang siya nakapag-Muslim na, simod na paka-Islam. Labi luwa long tamyabot di Ramadan siya nag-Muslim. Hati niya, in ambo kafir, di habulan Ramadan, long tain siya simod paka-Islam. Nagbalik Islam siya long sinbahasa. Unuin lang ta hukuman kaniya. Salta biyadiin, maraak ba siya magpuasa atau kiyawajiban na siya puasa, hatat kala siya nagbalik Islam na, simod na pagka-Islam. Lang si mga ulama, paida aslama fi Ramadan, lam yalzimhu kada uma fatahu min al-ayami al-madiyah. Apabila siya nagbalik Islam, simod pagka-Islam habulan Ramadan, na di na siya kawajiban magkada, sin uno-uno na dahing ha mga na-miss niya na limabay na rin kanya ha mga adlawan, amoy inlong ta limabay na hawala pa siya nakasud pa ka Islam. Sa pama, mga palangwan agama Islam, nakasud siya paagama Islam di habulan Ramadan, long tabi mga aon na long tamang hangpu adlaw limabay in Ramadan. In hangpu adlaw limabay ding Ramadan, wala niya kya po asahan, inyadto di na siya kawajiban magkaba, karena inyad to long ta, wala pa siya nakasud pa ka Islam, wala pa siya kiyawajiban. Sin pag-uno lang ta, sin pagpuasa. Nga sabihan to, in simod siya pa Ramadan, sa pa, nakasud pa Ramadan, nag-Muslim siya, himutang ta long ta, hawaing tungaan na sin Ramadan, long ta, hikang putag 5 kasuwangan na simulan Ramadan. Inhang putag 5 adlaw, wala na kya puasahan niyad to, wala na siya kawajibi, mag-uno, magkada, magpuasa. Sa inamon long ta adlaw kya suran niya nakapag Muslim na siya didto hadto mawajib na kaniya insuway siya maguno magpuasa. Amuyad to mga palangwan ha agama Islam in long ta bayta sin agama kato. Haparman sin Allah Ta'ala kulil ladina kafaru in yantahu yaghfir lahum ma qad salaf. Baytay sila o Rasulullah, baytay mga sila kafir, bang sila lang tahimundong na, hati niya, himundong na nagkufur po Allah subhanahu wa ta'ala, himundong na sila lang ta amoyin simulang patuhan na bulala, minsal tain sila nagparatsaya na po Allah subhanahu wa ta'ala, na lang sintuhan na bulala, min ampunon kanila sin Allah ta'ala, in uno-uno na limabay kakahinang nila, amoin wala nila nahinang, in mga longta daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala at tawakan mga piyardo sin Allah subhanahu wa ta'ala. So mga parkala wala nila nahinang sin limabay hawala pa sila nakasud pagka-Islam inyadto ampunon sin Allah ta'ala kanila di na yadto suratan kanila pardosahan karna nahinang nila hawak to kafir pa sila nga sabyad to inkatan sinamon hinang nila limabay wayroon na yadto lang tabya mga
di na sila magkada, iban di na sila kawajiban long ta himinang sin mga uno-una katan, wala nila hinang hawak wala pa sila nakasuod pagka-Islam. Sumagawa lang si mga wa in aslama fi asna'i yawmi minhu. Apabila long na siya nag-Muslim, nakapag-Islam, doon haamuin adlaw. Adlaw long ta amon nawajib na in pagpuasa. Biaso pa doon haamuin long ta adlaw yan, nag-Muslim siya sin mga long ta ug tusukan na sin adlaw Ramadan. Na long si lazimahu imsaku baqiyatu dzalikal yawm. Hati niya mawajib kaniya in tangkaan niya na in nakapinding ha mga long ta adlaw sin amon adlaw pag amon balik Islam niya. Amuyad to mga panahon ha kami Islam in kabayta sin mga ulama paliharan sin amon long ta kafir apabila mag-Muslim habulan Ramadan, long ta inamuon limaway na wala niya kaya po asahan, wala pa siya nakasud pagka-Islam, inyad turi na siya magkada. Arapon, inamun adlaw, long ta, amoy in, banghaw no siya nakapagbalik Islam, atau nakapag-Muslim, doon ha adlaw yan ay sibu da nakasukop in adlaw, atau wala na tumangka na siya roon haon, sa wiyadto, kaya wajiban na siya, long ta, magtangka. Dengan sa ini, mga palangon ha kama Islam, hikarwa. On pa waktu ta, tuan? Hikarwa, long na as-saghir. On na ko man 2 minutes, mga panuhawi. So, inshallah, in long tamawdo sing kami, bang long tabi mga abutan na in waktu ini, kaluway mga long ta, makontinue na wala inshallah subhanahu wa ta'ala. Sa din na in long ta, tubtuban sin waktu, na amin siya in tubtub sin amin kabdangan sin kami inshallah wa ta'ala. Hikarwa bahagian, long na as-saghir, hati na bata-bata. Saghir, in bata-bata long na pala yajibu alayhi siyam hatta yablug. In bata-bata, long ta, wala, mati-bata ta rin, wala pa si mangput in pangumulan niya. Fala yajibu alayhi siyam hatta yablug. O di siya kawajiban magpuasa hingga bang sumangput na in pangumulan niya. Hati na bata-bata, Muslim siya, anak siya long ta, sin mga anak Muslim siya, long tin inama niya nag-aarama, inama niya long ta, piyag anak ka-Islam, sa ta nag-aarama, ihutang ta mga anak guro siya, anak imam siya, hati niya siya, Muslim. Sumagawa, wala pa niya mabut in pangumulan niya, paamuin long ta, tiyutasin sara, amuin, mabilang na siya sangpot. Surihay ni, wala siya kaya wajiban magpuasa, sehingga suway na siya, sumangpot. Hati niya, mabut na umul niya, amuin sangpot na, amuin ha, beta sin sara, mabilang na siya long ta, biya mga akilwalig. Likaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena sinsabda si Nabi sallallahu alaihi wasallam, long na rufi al-qalam an salatha. Ia angkat long na in kalam, in ballpen, di hipagdukot mon pagkatas hipagsulat, an salasa, di hatu parkala ini, hatu ginisansin long tamano siya. Bang long na ia angkat, meaning di pagsulat. Long na hikaysa, anin naim hatta yastaykid. Dahing ha, long ta bata-bata, ay tawakan hatao. Naim amuin natutug hatta yastaykid. Hingga bang siya magkabati na. Minsan pa yung kaunan ni Muslim, ato akilwalig na siya, tagaakal siya bang siya natutug, nakahinang siya sin parkala, dosa po Allah Ta'ala, ato katinggalan ni in parkala, piyawajib ka na siya, hawak to siya natutug, bukon niya tiyood, hatta yastaykid, inyad to di mawilan kanya dosa, hatta yastaykid, hingga bang siya nakabati na. Amuyad to, di ad to bilang undo sa kanya. Hikarwa wa anis saghir, hatta yakbur. Dahing hawata-bata, hingga long ta bang siya lumaggo na. Na mga panahon Islam, biadagbos, miabot na in waktu sing kita, inshallah subhanahu wa ta'ala, ganapan man sing kami atau akan balikon namuin hikarwa bahagian ini insyaallah subhanahu wa ta'ala. Waktu pagbubuka na itukbal ko in lang ta kapatut ha guru kalasahan ni Sheikh Abdullah dito yato amuin mag-adan kato in pag-adan niya yan adan hatin niya waktu na hipagbubuka sarta lang tasimod na in maghrib insyaallah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi taufiq wa rasyad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Allahumma rabbana. Oleh ayat ini pun kali ya.